Tŷ'r Môr-ladron gan Rebecca Patterson, wedi'i gyfieithu Gymraeg gan Elin Meek a gyda Diolch i Dref Wen. Doedd neb yn gwybod pwy oedd yn byw yn y tŷ ar y cornel, ond pan laniodd yr holl wylanod na ar y to, dywedodd Sam Turner mae'n siŵr mae Môr-ladron oedd yn byw yno. Ac roedden ni'n gwybod mae Môr-ladron oedden nhw pan welon ni fod y llanw wedi mynd allan o'i pwll dŵr a bod cragen ac ychydig o aer ar ôl yn y gwaelod. Doedden ni byth yn edrych ar dillad y Môr-ladron ar y lein. Petai ti'n edrych, bydde ti'n troi'n sglefren fôr. Hyd yn oed ar ddiwrnod heulog, roeddwn ni'n gallu clywed y gwynt yn rhuo y tu mewn i dŷ'r Môr-ladron. A dywedodd rhywun fod pysgodyn wedi disgyn o'r blwch llythyrau un tro. Roedd yn rhaid i'r postmon ei bostio nôl. Mae Sam Turner yn dweud bod y môr yn llenwi'r tŷ yn y nos a'i fod yn tywynnu fel sŵ môr. Ond yw'r Môr-ladron byth yn dod allan. Maen nhw wrthi'n cynnal partion i forynion bach ac yn cyfri'r darnau aer sydd ganddyn nhw. Dydd Iau diwethaf, dechreuodd drws ffront Tŷ'r Môr-ladron agor. Dawiwch eich anadl, fe ddaw ton enfawr o'r tŷ, gwaeddodd Sam Turner. Felly dawion ni gyd ein hanadl. Agorodd y drws yn llydan. Ond nid ton ddaeth allan, na Môr-leidr. Menyw oedd hi, a dywedodd wrthon ni am beidio a phwyso ar ei ffens. Nid Môr-leidr yw hi, medden ni wrth Sam Turner, ac aethon ni gyd adref i gael te. Y diwrnod wedyn, rhedodd Sam Turner lawr y stryd gan weiddi, "Ddyfawch chi byth, mae anghenfilod yn symud i mewn i rhif 2. Chwarddon ni, a dweud wrth Sam Turner, "Sam, does dim anghenfilod yn symud i mewn i rhif 2, dim Môr-ladron yn y tŷ ar y cornel, achos does dim byd byth yn digwydd ar ein stryd ni."